Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой, сайре дика хийла шун. Шуга цхьа кхайкарал де доахкар тхо. ХӀанз понедельник, 5 мая, оршот дийнахьа, выставка вай мехка проводить деш. Доахан база тӀа, Сипсойн доахан база тӀа тхо хӀанз латт моттиг. Порода Арашани, Гисар яхаш жай дий, цар выставка. Цхьаькха цул хьалхарча шера иштта республиканский яьр, укх шера Даьла къахетамца иштта кегийча наха цхьа вӀашагӀкхийтта, цхьа барт баь, всероссийский ергья вай аьнна, иштта первый всероссийский я, укх шера Дала аьнна дале, вай мехка первый хургья, Россе первый хургья. ТӀаккха вай мехка боагӀаш хьаьший ба, Россера хьаьший ба, кхычахьара хьаьший ба. Тха кхайкарал малагӀа дар, иштта шо хьадахкар дехар да тха, шо хьадоагӀа долаш кӀезига, вай мехка нах дукха хьабоагӀа болаш, укхаза сагӀа хургда доаккхаш, чай, доча даа хӀама, ламаз де, еррига условия хургья укхаза Даьла къахетамца. Шоана чӀоагӀа иштта кхайкарал дар тха, шо хьадахкар, воккха вар, зӀамига вар, Даьла къахетамца. Да, 10 даьлча, Дала аьнна дале, цхьа иштта, 10 даьлча. 9 сахьат даьлча, укхаза хилча дика хургдар. Иштта кхайкарал дар шуга.